presentando Hola, a Betito. Beto y a Valeria y a mí. ¿Y cómo también? Ya cállate, Santiago, es mi canal. Ay, es tu canal. Ella es Polet. Yo soy Santiago. Beto, quítate. Él es Santiaguito. Él es Betito. Ay, estamos haciendo aquí una lumbre. Ahí están regando. ¡Hombre, nos vamos a mirar! ¿Calmados? ¡No la pises! No se peleen. Vamos a bailar la danza de los indios. La indios. No, todos agárrense de las manos. Ah, no, ¿qué? Y lo damos vueltas a ese. No chingada. Mira un Los perrito. indios bailan como los perros de los... Oigan, ya estamos por hoy. Ah, no, yo no. Sóplenle. ¿Dónde hay platos? Ya no hay platos. Ay, mira mi sol. Sí hay. ¿Hay este vaso? ¿Hay este vaso? Sí, hay que ir. Hey, ¿por qué estás agarrando ese tronco? Ese No me lo acerques, te estoy viendo que lo estás limpiando. Ay, Ahorita que se es quede. palo. fallos técnicos. No sé cómo. Todos aquí son bien contestones, ¿sabes? ¿Cierto? Yo no. Oigan, No. ¿Tú dices majaderías? No. Nomás cuando mis hermanos me molestan, yo les contesto. Ay, qué chido video estoy haciendo para mi canal. Miren. ¡Canal! Ten cuidado, me cayeron las chispas. Y si arde. ¡Ay, el lobo! ¡Ay, qué asco! A mí un día me cayó aquí, a mí una me cayó aquí. Ay, pobrecito de Betito. Ya lo estás apagando. Ya no. ¡Qué asco! Ya no, mira. Yo ya sé el truco. Oigan, vamos por más cartón. Sí, vayan ustedes. ¿Dónde lo encontraron? Vayan ustedes, yo estoy huevón. Vamos, Polet. Ya me huevo. Vamos, yo también voy. Vamos todos en búsqueda cartón! de cartón. Ya llegamos al cartón y estamos en el bote de basura. Ay, qué chulo arrancaste. más? Te echó la basura en la mano. Hola, mi bebé mocho. Voy a echar el cartón. Vámonos. ¡No! Santiago, déjame, Santiago, déjame echarle humo con esa cosa. Es que yo no he hecho nada. Déjame echar humo. ¡No lo quemes! Ay, déjalo. ¡No lo quemes! No quemes, idiota. Vale, Ya. No andes de contestón. que conteste. Yo no le contesté a él. ¡Sóplenle! Sí, Ya. Es que se andan echando chispas, ya me cayó. Ya, vamos a sentarnos. A mí ya me cayó, a mí ya me habían caído 3. Por la culpa de él. Siéntate acá conmigo, Polet. Yo ya me senté aquí. Polet, ándale. Voy, déjame. Lo tengo aquí. Y hacemos así, porque no hicimos la fogata ahí en medio, ¿verdad? Ahí. Ya sí, si acercamos más las sillas, mejor, ¿no? Sí, mejor, sí. Pero la hacemos en rueda como... Ya nos acercamos más. Bueno, bye a todos. Di adiós. Di adiós, Beto. ¡Adiós! ¡Toma! No te ves. ¡Toma! Adiós. ¡Toma!